humni hem konglong ka chitong jok bang hinia munit apran ke dam lapen bang troka renga hu kesona lakhain ko rapli Deopani constituency ka parlo Deopani pen bornir ja dak arizap Anglong Banaspati arong angdena malom humni hem konglong ahiring tangrak pen ka chitong jok bang hinia apran ke dam lapen bang troka renga hu kesona hem konglong kate waratum bang so birta ka chini nangji akinang sot nang litum phone chingki bompen hem konglong te war ik dedri lapen kangri kangkrang pen hem konglong te war ik dedri kalite nang litum akisung dokok tahai lasonsi patumi adawa pormalom humni hem konglong kachetong ajok bang hinia munit apran kedam lapen bang trokatum arengahu kesonang kachetong ahem konglong kewang laki ihu mabang golaghat pen lapen ihu mabang ke demapur pensi kewang lapen humni ahem konglong number laki ihu mabang AS01 FJ4 114 lapen ihu mabang ke NL04 C3801 lapen birta kirib dunlong ahut anke apran ke dam amen chini nelang lapen apran ke dam lake inura bangke pinso lapen inura bangke arloso anpalta do anaphanta hospital si ponthulo Deopani pen version teron Karbi Anglong 24/7 news